I am cleaning. Cyn y wers goginio, cyfle I ymarfer yr eirfa berthnasol. Beth ydy I am skinning a rabbit. A really blinged up rabbit. Loads of. Dwi'n blingo. Perffaith. I'm filleting. Dwi'n filledi. Perffaith. Iawn te, ydych chi'n barod am yr her yma? Barod! Maen nhw'n fwy parod na fi. Beth bynnag, dyma Anthony. Mae'r cyrn yna sy'n stico mas o'i benna yn hint drom. Os oes angen topo unrhyw beth cydlu i'w fwyta, Anthony Evans, y lladdwr llawen, yw'r gŵr i'w wneud e. Beth sy'n y bocs? Beth sy'n y bocs? What's in the box? Da iawn, rhaid. Cwningen. Heb ei blingo. Oh, no. Heb ei blingo. They're not skinned. Mewn un. Reit. Un ar un. Helen. No, I'm not having that one. Please don't have that one. Nawr te. I can't do it. That's a sorry end. Yn eich tro, pigwch un ar un I fyny. Pick one at a time up. Oh, I don't know. I don't even want Choose your rabbit, pigwch e fyny. Oh gosh, sorry. Mae'n iawn, pigwch e fyny. Dwi'n mynd am dro bach, ond just triwch ymarfer eich Cymraeg. Might take your mind off the ffaith bod chi'n di-berfeddu Cwningen, okay? Fi'n credu bod yn amser I ti fynd, welech chi wedyn. achos ti'n llyseilwr. O'n I ddim yn meddwl y bydda ni yn para'n hir, ond does dim golwg cigydd parod ar unrhyw un o'r gweddill chwaith. Dwi'n mynd I Blingo Cwningen. Da iawn. Yeah, I pinch. don't think I'm going to be able to do it, in all honesty. I feel physically sick. Sorry, I know I eat meat, but I really physically can't do it's that. hard. Dim problem. O, dyna un arall wedi mynd. Maen nhw'n cwympo fel cwningod. Yn y gyfamser mae Matt, Melanie, Rhys a Colin wedi mynd I Snorclo. Dyn ni Snorclo mewn y môr heddiw, a dyn ni'n mor excited. I ti excited? Yeah. Ti joio hwyl ar y hwyl? Oedd e'r hog? Dwi ddim hoffi snorcio. I can't swim. Dim nofio, dwi. But, I'm lying. Neu I lawr, Colin. Mae'n anodd. Dynwch! What's Welsh for whale? Morfil. Morfil. Colin Morfil. Ac mae'r morfil ar fi'n cael ei flas cynta o'r dŵr mewn siwt wlyb. Mae Colin dan y bont. Right, wel, dyma ni lawr ar lan y môr, barod I fynd I mewn i'r môr, tu ôl I ni fan hyn. Nawr, rhai geiriau pwysig, right? Dyn ni'n mynd I snorclio, dyn ni'n mynd I edrych am bysgod. Pysgod, pa fath o bysgod? Wibbly wobbly. Yeah, right. A dyn ni'n mynd I chwilio am grancod, crancod crabs, ac unrhyw beth arall sydd yn nofio yn y dŵr. Byddwch yn ofalus, Alice. Peidiwch â cwympo. Fi'n teimlo fel hwyaden. Wel, Matt, wyt ti'n lwcus nad wyt ti yng nghwmni Anthony, neu mi fydda fe wedi dyblio di ebyn hyn, ond sut mae Helen a Sophie a Lemit yn ymdopi ar bwnis? Dwi ddim yn licio Blingo Cwningen. Dwi'n hoffi Blingo a diddorol, ond diddorol iawn. Tynnu. How old were you when you first did this? Pedwar. 4? Yeah. You are lying. No. Celwyr. Na, wir. Oh my gosh. Tynwch. Dros ei benne, over his head. Okay, I'm from the back. I'm back or front. O'r cef. Nôl o... cef. Nawr te. Ni yn gorfod torri pen And head. So cut the head. I ffwrdd. Off, okay? All right, okay. Can I just say, Troy, look Here.
I want that recorded. No, that's not right. Confirmed. 2 Welsh words put together by myself with no help from anyone. Fel da a iawn, Helen. Dwi'n torri Cwningen. Dwi ddim yn nice. Hoffi, ddim yn hoffi. Dim hapus, torri. Dim hapus, torri. Also, can I spray some perfume? I'm very sorry to say, but you're not going out for a Saturday night out with a rabbit. Okay. Whatever tickles your Thanks fancy. for sharing that. Mae Colin y Morfil yn y môr erbyn hyn ynghyd â'r cibers eraill. Ac wedi canfod yr hyn oedd yn edrych amdano, sef crancod Corin, ond y masged rhywun arall. Hello. Oh, helo! Hello. Shwt ych chi? Shwt i chi? O, da iawn diolch, shwt ych chi? Da splendid. O, Seriously. Byddwch quite strong as well. byddwch yn ofalus. Ydych chi flasus? Ydych chi flasus? Nôl yn y gegin, y weithred ola. Ydych chi'n barod I glanhau? Ydw. Ie? Barod a glanhau. Iawn. Grab. Cydia. Tin. Lawr. Down. Na fe. Iep. Ardderchog. A hwnna. It can be. Iawn dy bobl, I fi'n credu bod chi'n gwneud yn ardderchog. Chi wedi dysgu sut I blingo. Blingo. Paratoi. Paratoi. Da iawn. A torri. Cut. Cwningen. Nice. Da iawn chi. Chwarae teg I chi. Diolch yn fawr. Anthony. Diolch. Oh, sorry. Diolch for dysgu. Yn iawn. Grêt. Yes.